Ew ne ya sê ev e bo cara gelekê ye. Ev e xelkeke xir ew in ewêt mezlûmkirîş layê rêxrawekê ve. Ew rêxrawe MAG ye. Ev MAG ye nêzîkî 150 nefer di xwe di 2021 ê de firê kirine ve. Xir jî ew in ewêt xwedan post, xwedan yanî zêde zêde wextekê zêdeyê di gel vê rêkxrawê birî bo ma wê ne salekê ne duwan deha wê ve. Herêk ji me ez xwe di behsê xwe kem ev e 10 sala wê ve ez gel vê rêkxrawê Ez gehiştime vî emrî ez nûke nizanim xwe şolekî dî bikim. Ji vî şolî zêdetir, şolê teqemeniya zêdetir ez nizanim xwe şolekî dî bikim. Û nûke gote min here ve ez diçim çi şol kem. Ji kes pek nîne bikim. Min sinetek bi xwe negirt. Ev e serê çend sala ez pê ve kirîm ku gotiye min were vî şolî bike û ez firê kirîme dewra û ez fêl kirîm û nûke dibêjte min hosa bi seneyê here ve here jî geleka bi zehmet e. Li vêrê ez dibêjim ev nûkeyê hatîne nav mala Doktor Elî Teterî de heke yekî jî xavete nav mala yekî de xilas çi rêka hebî dibe bi helekî bibînî. Nûke em daxwaz ji Doktor Elî Teterî dikeyn kerem kete ser xet eve 150 nefer in 150 nefer xwe danê xwe nêzîkê 200 aîla ne 200 aîle jî gelek in û em Doktor Elî Teterî danîn xwe danê xwe û em şêwekê aştiyane serdemane em Em ser zerî ve eyar 24 î. Vêca em hîvîj, ricaj, doktorî dikin ketem kete ser xet. Bêjne me dê bo wekên kîtab e. Kîtab ji heta hêdî hêdî ya kîtabê û kes dîv çûnê bo neketin. Rast e, yek gotinê diken bes kiryarê nake. Em dibêjinê babo te rêka hey eve rêk bo te. Tu bo dê helekî bînî. Tu dê dergehê êmeyciyan yekcarî qepat key. Yan jî di kadrê xwe cara ku dî zivrnê nav şûlî de ve. Hê dibêjte me bi kîtab, kîtab heta wezaretê, wezaret niza firkê de kî ve cara ku dî zivrî te ve. Minazimê planeka hej vêrê biçîtin. Heku ji dest te çû derê tu neşî sayterê se bikey. Ya destê te de, ya hatî ew pare bi xêra te Kurdistana te yê welgirtî. Yê bi navê Kurdistana te welgirtî bû çi êkê ecnebî dihêtin se hesaba min dê parê min xotin an dê xîna min bimêrijî. Ev e xir feqîr û jar in.